Habían una vez 3 pájaros que no estaban cómodos en su hábitat natural, así que decidieron marcharse y tomar a un nuevo lugar. Cruzaron montañas, nevadas, hasta que finalmente llegaron a un lugar lleno de tuberías. Esos son espinas que los atrapa el amigo rojo. Sus amigos lo consiguen rescatar y se deciden quedar, y pájaros voladores vivirán en tuberías.